Къуран охуйум. Ханзада Ражабайны сыйлап Арсланбийге, Татайгъа, Тотайгъа, Мадинатгъа, Ибрагьимге, Сулейменге, Раб ханымгъа, Татар ханымгъа, Суна ханымгъа, Илму ханымгъа, Мина ханымгъа, Камилге, Зугьра 1000 манат. Агьматдан Гьарун уланы Завургъа, Зугьра 500 манат. Хангерейге, Муратгъа, Маликге, Зугьра 300 манат. Салимгерейден Салимгерейге, Мугьамматгъа, Къыстамангъа, Маржанатгъа, Зугьра 1000 манат. Арсенни уланы Абсаматдан хатабалардан сакъласын учун дуагъа 2000 манат. Бир муъминден межит пайдасына 1000 манат. Бир муъминден гьажиге, Ажавгъа, Зугьра 1000 манат. Залимадан атасы Азимге, къызардашы Найдагъа, Зугьра 1000 манат. Сапиюлладан Алиге, Жавгьанатгъа, Жалалутдинге, Ханумайгъа, Зугьра 1000 манат. Сапиюлладан яшларына ва Украинадагъы яшлагъа дуагъа 1000 манат. Мугьаммат уланы Ильясдан хатабалардан сакъласын учун дуагъа 1000 манат. Бир муъминден Абдулкъадирге, Ажавгъа, Абдурагьимге, Балаханымгъа, Шуайипге, Зугьра 1000 манат. Бир муъминден межитге 1000 манат. Бир муъминатдан Агьматгъа, Давутгъа, Алиге, Бажинге, Зугьра Ражабайны сыйлап 1000 манат. Картошкагъа Запирдан къырдагъы межитге 5000 манат гелген садагъагъа. Патиматдан Гьамзатгъа, Бургъиятгъа, Абумуталип Мугьамматгъа, Зугьра 500 манат. Анабыздан атама Гьасангъа, Нуриятгъа, Зугьра 1000 манат. Якъупдан Алиге, Зугьра 1000 манат. Яшларындан атайымгъа, Зугьра 500 манат. Агьматдан межитге 500 манат. Яшларындан Камилге, Уммузайнапгъа, Уммулайлагъа, Абдулгьамитге, Зугьра 1000 манат. Бир муъминден бир тери, бир муъминден оьзлер арасында яшларына дуагъа 500 манат. Керематдан Давудагъы яшлагъа дуагъа 1000 манат. Багьавдан Юсупгъа, Абидатгъа, Гьусейинге, Зугьра 1000 манат. Ажабикадан Расулгъа, Мирзагъа, Айшатгъа, Къасумбекге, Уммуразиятгъа, Зугьра 1000 манат. Уьягьлюсюнден Иматдинге, Садритдинге, Атикатгъа, Зугьра 1000 манат. Картошкагъа да Муратдан межитни пайдасына 500 манат гелген. Къардашларым, заправкагъа гелгенлерин охуйум. Бир муъминден Германия деп язылгъан, 10 000 манат гелген, бир муъминден 3000 манат гелген, бир муъминден 1000 манат гелген, Умар ханымдан 500 манат, Камилден 11 000 манат, Магьдинованы атайдан 5000 манат, бир муъминден 1000 манат, бир муъминден 2000 манат. Ким эди аты? Алидин. Гьа? Алидин. Алидинден 2000 манат, бир муъминден де 1000 манат акъча гелген. Буланы къурбанлыкъгъа салгъанлар болуп да, алмашыкъ этилгенлер болуп да, гьар не ягъындан этилген садагъалар этсин, Аллагьу Таала къабул этсин. Булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала савлукъ берсин. Шуланы оьлгенлер вакътилеринде деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан. Бир алгьам, уьч къулгьу, къул агъузлар охуйукъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل. اللهم تقبل. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, Аллагь къабул этсин, башыгъыздан садагъа болсун, я Аллагь, гетген. Тюнегюн хамис гюн тюгюл, алдагъы хамис гюн эсгерип биз, къаттыгюн болгъунча да шу Турцияда, ва Сирияда ер тербенивден хатар-балагьгъа тюшген мусулман къардашларыбызгъа языкъсынмакъдан шугъар счёт ачып, бираз акъчалар жыйып, къол узатайыкъ деп шулай ойлашгъан эдик. Къарачайскъа, акъчаны айтаман да, 101 минг, муна 101 250 манат акъча да, 100 евро да. Шо 100 еврону да биз 10 минг манат салып, шону орнуна башыбыздан къалгъан садагъа болсун, бир тюрлю акъчадан берейик деп, шону да базар болмагъунча жыя-жыя туруп, къысгъача айтгъан заманда 170 минг манат акъча Жюнгютейден шолай кагъыз акъча булан жыйылды. 170 минг манат акъча. Шону уьстюне, имамлар, бир счёт объявить этген эдик Такъалайлы Марат гьажини уьстюнден. Дагъы шогъар да жыйылды акъчалар. Булай межитлерде айтып эсгерилген акъчаны суммасы болду 902 минг манат акъча. 902 минг манат акъча. Шону ичинде бизин 170 минг манатыбыз да бар дагъы. Сонг счётгъа жыйылгъан акъча болду 1 миллион 920 манат акъча. Шу карточкагъа жыйылгъан акъча. Бары да акъчаны къошгъан заманда шу биз районда шу бир нече имамлар объявить этген 2 миллион 823 минг 50 манат акъчаны биз барып тапшурдукъ. Солтанмутну фондуну комиссиясы бар эди, шу акъчаны принимать этеген, нетеген, къолларда салып, Гюнес району имамы Жабрайыл гьажи де булан, оьнге имамлар да булан бирче жыйылып барып тапшурдукъ шу фондну комиссиясына, кассирлерине, счёт юрютегенлерине. Шо арада дагъы да, дагъы да гелди. Къысгъача айтгъан заманда 3 миллионгъа ювукъ акъча шу 3-4 гюнню ичинде жыйылды. Башыгъыздан садагъа болсун, аявлу къардашларым. Шо фондну башчылары бу сагьат Сирияда. Шо акъчаланы реализовать этип, кимлеге, неге тийишли, шо Турцияда болуп, Сирияда болуп, чарасыз ерлеге шону етишдирейик деп, шону гьайында, къардашларым, лап чарасыз ерлеге, инемей биревлерден йиберип, биз алай этип къоймайлы, шонда оьзлер гетип, шону уьлешип туралар, биз англайгъан кюйде тийишли ерине етишсин деп айтып. Башыгъыздан садагъа болсун. Дагъы бетеринден Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь. Шулай уллу хатар-балагьланы Аллагьу Таала алдын алагъан, алдында токътайгъан садагъалардан болсун, я Аллагь, къардашлар. Сонг бу гече Миъраж гече де, Миъраж гече Ал-Исра вал Миъраж деп айта. Исра деп айта, Исраны ва Миъражны гечеси деп. Янгыз Миъражны гечеси тюгюл, Исраны да гечеси бу гече. Исра деп айтагъан затны маънасы, агьа, Маккадан, Байтул Гьарамдан Акъсадагъы, Иерусалимдеги межитге юрюген гечеси Пайхаммар алайгьиссаламны. Бу да кёп уллу муъжизат Аллагь янындан. Ону о ерден тувра гётерип къоюп болмаймы эди Аллагьу Таала? Бола эди. Ёкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо ерден табалап гётермекни арив гёрген Аллагьу Таала. Ону буса мезгили 1235 километрлер бар. Шо бир гечени ичинде шондан шону ерден чыгъаргъан Аллагьу Таала, ондан сонг кёкге багъып гётерген. Кёкге гётерилмекге айта Миъраж гече деп, Миъражы деп айта. Исра деп айта юрютгенине шо гече, шончакъы мезгилге. О саялы, къардашларым, шолай сыйлы гече бу гече. Тангала этежек мажлисибизни, сонггъу гюнлер биз ал межитлерде мажлис этедик. Тангала этмейли, бугюн, Аллагь буюрса, Миъражны гечесине жыйылажакъбыз шунда, уллу межитге, яссы намазгъа. Шунда болгъан кюйде, иншааллагь, мавлетлер охурбуз, зикрулар этербиз, Аллагьны эсгерербиз. Барыгъызны да чакъырып этебиз шу сыйлы гече уьйде къалмайлы, Миъражны гечесине гелмекге, къардашларым. Миъражны гечеси уьстевюне бизге намазны борч этген гечедир. Хантав болмайыкъ, уьйде къалып къалмайыкъ. Гёресиз, бизин дин къардашларыбызгъа не йимик балагьлар гелип тура. Азгъына заманны ичинде, гёресиз, арив яшап турагъан халкъланы кёплени умутлары уьзюлдю. Дагъы агьлюлери тас болду дегенлей, яшлары тас болду, янгыз къалып къалгъанлар бар. Савлай ожакъдан, тухумундан, тайпасындан бирев де къалмагъанлары бар. Агь эте туруп, ичинде къарасанг видеоларына, картинкаларына, нечакъы бола буса да къыйналар гьал бар. Кёп уллу развалиналаны, кёп уллу бетонланы тюбюнден туруп тавушлары геле, олагъа бир кёмек этип де болмай. Мунча гюнню ичинде чыдамагъа олагъа да масхара оюн тюгюл, къардашларым, кёп уллу сынавну ичинде. Бусурман адам шулай затны гёрген заманда бираз сама эс тапмагъа тарыкъ. Дагъы эс тапмагъа тарыкъ, эс таба буса. Гёресиз, къардашларым, шундан бир азгъына алда ковид деп Аллагьу Таала бир зат йиберген эди. Нечесе адам шондан къоркъуп, бу сагьат къарагъыз межитни ичине сиз, къардашларым, уллу гишилер къайда гетип къалды шундан? Къайдадыр о уллу гишилер? Оьлмеген чи олар. Олар бар, къоркъмакълыкъдан межитге гирип болмай. Межитге гирип болмай, къоркъмакълыкъдан. Кимден къоркъасан, не затдан къоркъасан? Давно ковид гетип битген, унутуп да битди халкъ. Последствиялары къалса да, халкъ ону унутуп да битген. Амма сен межитде ёкъсан. Я, бир азгъына алда ола бир видео юрюле эди халкъланы арасында, ола бир гёгюрчюн Маккада, Байтуллагьда экинчи, уьчюнчю къатында къыблагъа багъып, башын булай этдирип, ерге багъып уруп, сужда этген деп айтып, о видеону магъа йибермеген адам болмады. Аз замангъа бардым, бармады. Ондан алышынгъан зат болдум, болмады. Эс тапмакълыкъ болдуму халкъдан? Ва яри, жан-жанывар да Аллагьгъа сужда эте экен, эс табайыкъ гьали деп айтып берип, межитлер толуп къалдымы жумаларда, жамаатдан, намаздан? Ичегенлер аз болдуму? Гиши гишини хатирин къалдырагъанлар аз болдуму? Эс тапмагъа зат болмадымы, къардашларым? Муна гьана гьали шу зат. Агьа, бираз замангъа баражакъ, шону да унутажакъбыз биз. Инсан шолай зат. Амма унутмайлы, къардашларым, мундан эс тапмагъа бизге кёп зат бардыр. Эс табагъанлардан бусакъ эгер де биз. Аллагьу Таала гёрсетип тура, къыямат гюнню аламатларындан бириси ер тербенив. Ер тербенив къыямат гюнню аламатларындан бириси, къардашлар. Шо ер тербенмекликден бугюн бу сагьатчы барып сени бир адам алып экскаватор булан хоталап айланадыр, уьстюнгде чыгъарайым деп айтып берип. Тухумундан, тайпасындан къалгъанлар чы къычырып айланадыр, тангала къыямат гюн ер тербенип, эленип, индемей тегиш болуп къалгъан заманда, о заман ким кёмек этежек бизге? Шу затлардан, шу видеолардан, шунда барып гёргенлер болуп, етип, эс тапмагъа, къардашларым, бизге кёп уьлгю алмагъа, тюзленмеге ва къатып динибизни юрютмеге, гьарамдан арек болмагъа кёп уьлгю алмагъа затлар бар. Гёресиз шо видеоланы, шондагъы агьвалны гёрген заманда адамланы жаны авруйгъан, бусурман адамны бугюн бу сагьатда да эсирмеклиги тайып битмеген шо къыйналмакълыгъындан. Къыйналмай да боламы бусурман къардашларына гелип турагъан шо гьалны гёреген адамлар? Суткалар булан, 2 сутка, бир жума, 10 суткалар булан адам бир топуракъны ичине къыстырылып, арасындан буса чыгъып да болмай буса, нече тюрлю ой, пикру геле экен огъар о сагьатны, о минутланы ичинде. Шолар йимик аз замангъа оьзюбюзню къабурда болажагъыбызны эсгерип къарай гелип, бир алышынагъан зат тюгюл. Шо къабурда да шо кюйде болажакъбыз, къардашларым. Шонда да болажакъ шу оюбузда, шу пикрубузда, шу юрегибизде, агьа, бизин шулай тар къабургъа салды деп айтып берип, шону ичинде де шолай янгыз къалажакъбыз. Онда хоталап чыгъарагъан адам да болмажакъ, бизин кёмек этеген адам да болмажакъ. Танг этип, тавуш этип, савмусан, сув берейимми деп къычырагъанлар да болмажакъ, болуп берип де болмажакъ, нечакъы сюйсе де, къардашлар. Шулай затлардан уьлгю алып, бусурман адамны алтынчы инанмагъа тарыкълы рукнусу къыямат гюн деп айтып айтагъан къыямат гюнге, къардашларым, бек токъташмакълыгъы артмагъа тарыкъ, шо къыямат гюнге онгарылмагъа тарыкъ бусурман адам. Яхшы амалланы кёп этмек булан, гьазирленмек булан къыямат гюнге. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп Абу Гьурайрат айта: Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратып битген заманда арты булан сурну яратды деп айта. فأعطاه إسرافيل فهو واضعه على فيه شاخص ببصره إلى العرش ينتظر متى يؤمر. Кёклени, ерлени яратып битген сонг, ишлейген затын ишлеп битген заманда Аллагьу Таала бузажакъ затны да гёрсетди деп айта огъар, сурну. Сурну яратды дей, сур не затдыр деп айтып соралынгъан заманда, мююздюр деп айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мююздюр, оьзюню Аллагьу Таала нурдан яратгъан. Шо Исрафил малайик шо мююзню къачан Аллагьу Таала яратды буса, шону оьзюню авзуна да салып, шо кепде къарап турадыр деп айта, аршгъа багъып, гёзлерин де тиклендирип, Аллагьдан буйрукъ къачан гелир экен шо сургъа чалмагъа деп айтып, уьфюрмеге деп айтып берип. О саялы, къардашларым, бир сур чалды, битди бизин ишибиз. Бир керен шо Исрафил малайик уьфюрдю, йыгъылды халкъ, къоркъду халкъ. Аллагьу Тааладан буйрукъ булан уьч керен сур чалажакъ шо Исрафил малайик. Биринчи сур чалмакълыгъы булан къыямат гюнню билдирмек учун кёкден бир уллу тавуш этежек, халкъны барысын да къоркъутагъан кюйде деп айта. Нечик бола гьали, бир яхшы кюйде яшмин яшнады, агьа, арты булан бар халкъ не затны къаравуллай? Къаравуллай, агьа, бир уллу кёк кёкюрежек гьали деп айтып, яда кёк уруп къояжакъ деп айтып берип. Муна шо кюйде биринчи къоркъуву Аллагьу Тааланы шо сур чалгъан заманда уллу тавуш болажакъ деп айта кёкден. Экинчи сур чалмакълыгъы булан шо Исрафил малайик гьар ким баргъан-баргъан ерине оьлюп-оьлюп къалажакъ деп айта. Бу биз ойлашгъан затлар тюгюл, бу гьадис булан, аятлар булан токъташгъан сёзлердир, къардашларым. Ким ятгъан еринде ялангач ятгъан эди буса, ялангач кюйюнде къалажакъ. Ким базаргъа чыкъгъан эди буса, базарында къалажакъ. Ким авлети бир ерге гетген эди буса, шо еринде оьлюп табажакъ. О заманда экскаватор да ёкъ, чокъ бизин булайына багъып чююп алагъан, кёмек этип болагъан. Ата-анабыз да ёкъ, яшлар йимик авругъанда къоруп болагъан. Муна шулай гюн къаравуллагъан, къардашларым, бизин. Эки роликге де къарап, индемей олтуруп къалгъан учун болмай, шолай гюнюне де инсан онгарылма тарыкъдыр, къардашларым. Шолай гюн бар экенин де, бир де гёгюрчюнню сужда эте туруп гёрмесенг де, бир де шулай Сирияда йимик, башгъа ерде йимик агьвалатланы гёрмесенг де, тангала къыямат гюн, шу сен гёреген гюн де ёкъ, ай да ёкъ, тёбе де ёкъ, денгиз де ёкъ, бир зат да ёкъ, тап-таза шо топуракъ болуп, шону тюбюнде къалып бастырылып болажакъсан, къардаш. Муна шу гюнюнгню унутмагъа ярамас. Менден башлап барыбыз да. Сонг Аллагьу Таала сорар деп айта Жабрайыл малайикге, Исрафил малайикге. Экинчи сур чалгъан заманда, гьали энни кимлер къалды деп айтып соражакъ деп айта. Шо заманда Исрафил малайик айтар деп айта, дагъы сур чалып битген заманда, кимлер къалды деген заманда, дёрт де сыйлы малайик: Жабрайыл, Микаил, Исрафил, Азраил. Шу малайиклер де гьамалатул арш да къалгъан, аршны гётерген малайиклер де къалгъан деп айтып бере. Аллагьу Таала айтар дей: «Куллу нафсин заикъатул мавт» деген тавуш сиз Къуран аятны эшитмегенмисиз дагъы деп айтып айтар дей. Гьар бир оьзюню ичинде жаны бар зат оьлюмню агъусун чайнажакъ деген мени Къуран аятымны эшитмегенмисиз сиз деп айтып айтар дей. Шо заманда шо оьзюню лап да ювукъ, сыйлы, сыйсыз малайик де ёкъ, оланы арасында да сыйлы болгъан Жабрайыл малайикни де, Исрафил малайикни де, Микаил малайикни де жанын алгъан заманда, янгыз оьзю къалгъан заманда, шо заманда Аллагьу Тааладан буйрукъ булан оьзю оьзюню жанын алажакъ деп айта Азраил малайик. Оьзю де женнетни де, жагьаннамны да арасындагъы ерде токътап къалыр деп айта оьзюню жаны. Оьзюню жанын алагъан заманда, оьзюню къыйналмакълыгъын гёрген заманда Азраил малайик айтар деп айта: эгер де муъминлени жанын алагъан заманда шулай ачытмакълыкъ, шулай къыйынлыкъны болагъанын билген болгъан эдим буса, муъминлени жанын алагъан заманда дагъыдан да бек языкъсынып жанын алыр эдим деп айтып айтар деп айта. Оьзюгер гелген гьалны гёрген заманда Азраил малайик. ثم يموت فلا يبقى أحد من الخلق. Шонсу Азраил малайик де ахырынчы гечинген заманда гьеч ер юзюнде адам къалмажакъ деп айта. Аллагь яратгъан затдан бир зат да къалмажакъ деп айта. Аллагьу Таала къычыражакъ деп айта: أين الملوك وأين أبناء الملوك؟ Къайдадыр пачалар? Къайдадыр пачаланы уланлары? Къайдадыр зулмучу пачалар? Зулмучу пачаланы уланлары къайдадыр? Къайдадыр алай адамлар, мени яхшылыгъымны, мен берген ризкъыланы ашап, менден къайрыгъа къуллукъ этип турагъанлар деп айтып къычыражакъ деп айта Аллагьу Таала. Сонг арты булан Аллагьу Таала айтар дей: لمن الملك اليوم؟ Кимгедир бугюн пачалыкъ деп айтып къычыражакъ деп айта Аллагьу Таала. Кимгедир бугюн пачалыкъ деп Аллагьу Таала къычыражакъ деп айта. Гьеч гиши жавап бермес дей. Гьеч гиши нечик жавап берсин дагъы, къардашым, бирев де къалмагъан буса ер юзюнде? Не сыйлы малайик болуп, не сыйлы пайхаммар болуп, не кёкде учагъан къуш болуп, не денгизни ичиндеги балыкълар болуп, бир затны да Аллагьу Таала къоймагъан буса, бары да жан-жанывар булан инсаны, жини оьлген буса, нечик жавап берсин дагъы? Шу заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: لله الواحد القهار. Кимгедир бугюн пачалыкъ, кимдир топуракъны, ерлени есилери, пачасы деп де Аллагьу Таала жавап берип, гьеч жавап бермеге адам тапмагъан заманда, لله الواحد القهار. Гьар бир затгъа гюч етишеген бир болгъан Аллагьгъадыр бугюн пачалыкъ деп оьзю оьзюне жавап бережек деп айта. Шундан биз билейик, къардашларым, герти пача ер юзюнде Аллагь. Пачаланы да пачасы Аллагь. Ер юзюнде нечакъы сыйлы малайик болуп, яда яман адам болуп, яда буса пуршав этеген жан болуп, ер юзюнде гьеч зат къалмажакъ бу топуракъда. Бир Аллагьу Тааладан къайры, къардашлар. Сонг ер юзюнде бары да инсанлар оьлгенден сонг, Аллагьу Таала буйрукъ этип, кёклерден 40 гюнню узагъында, 40 гюнню узагъында янгур яважакъ, къардашларым. Шо 40 гюнню ичинде, узагъында янгур явгъан заманда ер юзюндеги шо бары да топуракъны, не зат бар буса, шо тегишленген топуракъны 12 зира, муна шунчагъы, шулай, шундан шунда 50, шогъар айта зира деп айтып берип, 40-50 сантиметр болсун, 12 зираны бийигине топуракъдан сув гётерилер чакъы, 6 метрлер боламы, 5 метрлер боламы? Топуракъны бары да еринден сув шолай бийик болуп токътажакъ, къардашлар. 40 гюн узагъында шолай явгъан заманда. Сонг Аллагьу Таала буйрукъ этип, топуракъ шо сувну ичмеге башлажакъ. Сонг шо топуракъны ичинден Аллагьу Таала шо инсанланы къаркъараларын яратмагъа башлажакъ, къаркъараларын тиргизмеге, жанларын тюгюл, къаркъараларын яратмагъа башлажакъ. Шо къуруп турагъан топуракъны ичинде, сиз гёреген, биз гёреген яллавну ичинде сен астаракъ сугъарып берсенг, яда сув салып берсенг, татавулдан, яда шланг булан, бир зат булан нечик яшармагъа башлай буса, шо астаракъ булан, шончакъы тегишленген топуракъ сувда явуп, оьзюню уьстюне гьар бир ерни къуршагъан, шо сувда астаракъ басылгъан заманда шо топуракъдан табыла инсанланы къаркъараларын Аллагьу Таала астаракъ яратмагъа башлажакъ, къардашлар. Шо яшыллыкъ нечик чыгъа буса, шолай чыкъма башлажакъ инсанланы къаркъаралары. Сонг Аллагьу Тааладан буйрукъ булан биринчилей Исрафил малайикни яратып, Микаил малайикни яратып, бирдагъы керен сур чал деп айтып буйрукъ этежек, уьчюнчю гезик сур чалмакъ учун. Уьчюнчю гезик сур чалагъаны, къардашларым, ай, мюйюзге уьфюрегени, шо уьчюнчю гезик уьфюреген заманда бары да инсанланы жанларын Аллагьу Таала шо мюйюзню ичине салып, шо заманда уьфюрежек, шондан сурдан, мюйюзден уьфюрежек Исрафил малайик, шо уьчюнчю гезик уьфюрген заманда, шо бир жибинлер сакълайгъанлар кёп яхшы биле ону. Шо жибинни рой чыкъды деп бола бир. Баласы чыкъды деп бола. Савлай бир уяны яртысын алып гетип къалгъан кюй бола, маткасы булан бирче. Муна шолай нечик шо бир ана жибинни баласы шолай чыгъып гетегенде йимик, шо мюйюзню ичинден инсанланы жанлары чыгъып-чыгъып, жанлары чыгъып-чыгъып, учуп, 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 магьшарны авлагъында Аллагьу Таала яратгъан шо топуракъланы оьзюню санларыны ичине гирме башлажакъ, къардашлар. 70 йыл узагъында шо кюйюнде къалып инсанланы къаркъаралары, гьатта капир адам: «Я Рабби, иргьамни валав илан нар», — деп айтып къычырагъан болур деп айта. «Аллагьым, сен магъа рагьму эт. Жагьаннемге гирип буса да рагьму эт, шу кюйде къоюп къойма мени», — деп айтып къычырар деп айта. Шо къыямат гюнню къыйынлыгъын гёрген заманда инсанлар токътап туруп, агьа, тюпден аякъларын бишире, оьрден Аллагьу Таала йиберген гюн башмайларынгны къайната, тюпден гелеген тер тобукълагъа ерли гелген биревлеге, белине ерли гелген биревлеге, этген гюнагьларына гёре боюнуна ерли гелген биревлеге, биревлени батдырып барагъан кюйдеги. Шу заманда оьзлер къыйнала, къыйнала туруп, инсанлар не этегенни билмей, кёкден тюшюп гелеген малайиклеге: «Я, сизин булан сама тюгюлмю Аллагьны буйругъу бизге гьисап-суал этсин», — деп айтып берип, ёкъ, тюгюл. Экинчи кёкню малайиклер тюшюп геле, олардан тилей, олар да бизден тюгюл. Шо кепде етти дагъы кёкню малайиклери гелип, дёрт де ягъын къуршап, ер юзюнде тургъан адамланы шо кепде къуршар деп айта, къардашлар. Шолай гюн къаравуллагъан бизин. Шолай гюн болажакъ. Валлагьи, бизге шолай гюн бар, къардашлар. Биз мунда олтуруп телевизорну артында да, алып телефонну да къолубузгъа да, эккири зугьанны тартып, онда унутуп, суткалар булан да, айлар булан Къуранны да ачмай, тез бастырып, ону тот бастырып, этеген ибадатларыбызны да кир бастырып, юреклерибизни де, къардашларым, о заманда женнетлени къаравуллайбыз. О заманда биз ар сёйлеме де къарайбыз. Аллагьдан уялмайбыз, Аллагьдан къоркъуп бажармайбыз, менден башлап барыбыз да. Шолай гюнде къаравуллай туруп бизин, къардашлар. Ким къутулгъан о гюнден? Ким къачып болгъан о гюнден? Гьатта ончакъы сыйлы пайхаммарлагъа барып тилеген заманда да, олар мени гюнагьыма не этегенин де билмей тураман деп айтып айтагъан гюн чы о. Шолай гюнлени унутуп къалмагъа ярармы? Муна шулай дюньяда, шу Сирияда йимик, Турцияда йимик, бусурман къардашларыбызгъа гелген гьалланы гёрген заманда азгъына сама пикру этип къарамайлы адам тюзленмейли токътап къалмагъа ярармы? Ай, биревлер концертлер салгъан, концертлерин отменять этмеген. Шу араларда не затдан сююнюп концерт этесен? Не затдан сююнюп атылып бийийсен? Сират кёпюрден оьтгенмисен? Яшмы йимик? Барагъан ерингни гёргенмисен, билемисен? Бир зат да болмагъан адамлар йимик. Кимге гарантия бар тангала, бирисигюн бизин шу Дагъыстаныбызны, башгъа ерлерибизни Аллагь гьарек этсин озокъда, бот йимик айландырып къоймайгъан Аллагьу Таала. Биз этип турагъан гюнагьлар булан. Биз берип турагъан тарбия булан яшларыбызгъа, къызларыбызгъа, гелинлерибизге, башын ачып турагъан къызларыбыз да булан, мини юбкалар гийип айланагъан гелинлерибиз де булан. Бизге болмай деп ким гарантия берип бола булай затлар? Англамагъа, эс тапмагъа заман болмагъанмы бусурманлагъа? Аллагьу Таала ахырларыбызны хайыр этсин, Аллагь, къардашлар. Шулай бетер балагьлардан Аллагьу Таала арек этсин, Аллагь. «وعافنا قبل ذلك», — деп айта. Аллагьым, сен бизден гечип къой, шулай затлар болгъунчагъа алда гечип къой деп айтып тилеме тарыкъбыз, къардашлар. Озокъда, бу дин къардашларыбызгъа уллу сынав. Амма оьлгенлерине женнет бар, яралангъанларына Аллагьу Тааланы янындан сабурлукъ этген заманда уллу даражалар бар. Биз шолай зайып къуллары шолай затлагъа сабурлукъ этип де бажармайбыз. Аллагьым, этген гюнагьларыбыздан, шулай сынавлардан сынап къарамайлы, алдын гелип багъышлап къой деп айтып берип тилеме тарыкъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь. Шулай уллу балагьлар булан бизин сынамасын, я Аллагь. Шу аз гюнлюк дюньягъа алданагъанлардан этмесин, я Аллагь. Дюньябызны, ахыратыбызны Аллагьу Таала къолайлыкъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Артда гелгенлеге бир дагъы керен билдирив этемен, къардашларым. Бу гече, Миъраж гече, яссы намазгъа, Аллагь буюрса, уллу межитге гелмеге.